Olmasam erkim, ғашықтай күн мен түн теңеген. Наурызды айтқан кезде біздің дәстүр сөзі екеуі қатар жүреді, бір-бірін толықтырады. Ұлағатта, тәлімде, тектілікте осы дәстүрмен дариды. Алды баққан аясында сол бой жеткен, қыз боз бала кең даланы әнімен әсем тербеткен. Жүректегі сезімімді дәлелдейін деп, өзіңе әкелген сыйлығым бар. Қабыл ал, айна мен білезік. Қыстан қалған суретке уыз қозып дайындадым. Ұйқашарымды қабыл алыңыз. Асығып күткен мейманы наурызда қыт мейрамы. Шырқалады наурызда қазағымның күйәні о. Наурыз тойы құтты болсын.